Jaqsı adamlarǵa jolıqqan kúniń. Uyqıń pútin bolar, waqtıń xosh bolar. Kewliń kóterińki, ilham yosh bolar. Jaqsı adamlarǵa jolıqqan kúniń. Assalawma áleykum, húrmetli jaqsı adamlar. Minekey, búgin Qaraqalpaqstan Respublikası, bes qalanıń biri, Shımbay qalasınıń kórkine kórk, shırayına shıray qosıp turǵan ájayıp toyxanalardıń biri, Saltanat saray toyxanasında úlken bayram, úlken keshe. Assalawma áleykum, húrmetli uzaq-jaqınnan kelgen aǵayin-tuwısqanlar, doslar, zamanlaslar. Kóz tiymesin, elimiz tınısh, aspanımız ashıq. Usınday ájayıp elimizdiń ájayıp kúnlerdiń birinde Sharapat aǵamız benen Sveta apamız el-xalıqqa as berip, jas úlkenlerdiń pátiyasın alıp, siz ben bizdi bir dasturxan átirapına jıynap, perzentleri Áziz hám Násiybanı turmıs dep atalmısh úlken gúzar jolına atlandırıp atqan eken. Toyları oń bolsın, jaslar baxıtlı bolsın deymiz. Húrmetli miymanlar, bárshemiz ornımızdan turayıq. Shapalaqtı qattı-qattı uramız. Búgingi kúnimizdiń sebepshileri Áziz hám Násiybanı birgelikte kútip alamız. Marhamat! Marhamat! Shapalaq! Jigitler, toydı baslayıq. Miymanlardı birge kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Eki jastıń baxıt toyı toylansın. Qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın. Jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Toyxanada gózzal qızlar bar eken. Gózzallıqqa bir-birinen bay eken. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, toyxanamız gúllenedi hárdayım. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, gúllenedi toyxanamız hárdayım. Eki jastıń baxıt toyı toylansın. Raxmet, raxmet. Bolsın toylarıńız, ey doslar. Muzıka, raxmet. Qol shapalaq, xoshametler kerek, ázizler. Al. Áziz aǵa, al, sınap alayıq. Toy eki tárepi, minekey. Awa. Mına tárep Ázizdiń tárepi, al, mına tárep Násiybań tárepi dep alayıq. Qay tárepte otırǵan qonaqlar aktiv eken, kórip alamız. Kórip alamız. Davay, basla sen. Qáne, búgin toydı jaqsılap qızdıramız dep otırǵan Ázizdiń qatarı kúshli me, ya mına Násiybań qatarı kúshli me deymiz, ya? Qáne, xoshamet penen, qol shapalaq penen bilip alamız, qáne. Ázizdiń qatarı qalay otır? Oh, normalno. Yaǵaw, yaǵaw, слабый. He? Segiz adam baqırdı ma, mine? Qara, mine. Násiybanıń podpischikleri! Ázizdiń qatarı! Áne bir jańa toǵız adam boldı, qara, mine. Násiybanıń podpischikleri! Qoy, áne, sen besew bolıp qaldı qayta. Kórdiń ǵoy. Al, jaslar baxıtlı bolsın degenler birgelikte qol shapalaq urıp qoyamız, qáne. Ay, molodec. Ay, raxmet. Al, olay bolsa, ortanı keńlew ashayıq, húrmetli miymanlar. Óz orınlarımızǵa otırıp alamız hám de búgingi ájayıp keshemizdi ashıp beriw ushın ortamızǵa bir qatar jas úlkenlerimizdi mirát etemiz. Álbette, búgingi ájayıp toyımızdı jaqsı tilekler menen, jaqsı pátiyalar menen ashıp beriw ushın ortamızǵa jas úlken ákelerimizdi, analarımızdı, apalarımızdı, aǵalarımızdı ortaǵa shaqırsaq. Usı jerde búgingi toy iyeleri, Ázizjandı usınday dárejege jetkizgen, aq juwıp, aq taraǵan ata-anası Sharapat aǵamızdı, Sveta apamızdı, jáne de úlken analarımız Gúlayım apamız, Raziya apamızdı, jáne de Sharapaddin aǵamızdıń aǵası Nuraddin aǵalarımızdı ortaǵa shaqırsaq, qalaberse, búgingi toyımızdıń sıylı qonaqlarınıń biri, bas quda-qudaǵayları, Násiybanı usınday dárejege jetkizgen ata-anası Jeńis aǵamız benen Jámiyla apamızdı, jáne de Búgingi jaslardıń murındıq ata-anaları Bayram hám Naǵıyma murındıq anaların ortaǵa shaqırsaq, ózleriniń jaqsı tilekleri menen búgingi toyımızdı baslap berse. Marhamat, atı atalǵan jas úlkenlerimiz, mikrofon janına keliwińizdi soranamız, kelemiz. Marhamat. Quda-qudaǵaylarımız, Jeńis aǵa, Jámiyla apa, kelemiz, marhamat. Murındıq atası Bayram aǵa, Naǵıyma apa, kelemiz, marhamat. Jáne bir márte assalawma áleykum deymiz, húrmetli aǵalar, apalar, toylar oń bolsın deymiz. Mine, ata-ana perzent dúnyaǵa kelgen waqıtta jaqsı niyet qıladı. Áne, sol jaqsı niyetlerdiń biri búgin ámelge asıp, shańaraǵımızda úlken toy bolıp atqan eken. Toylar oń bolsın, jaslar baxıtlı bolsın deymiz. Mine, uldı uyaǵa, qızdı qıyaǵa qondırıw hár bir ata-eneniń minnetli parızı. Sonday eken, búgingi ájayıp kúnde kórisip turǵanımızdan quwanıshlımız. Sonday eken, mine, búgingi jaslarǵa degen ájayıp tileklerdi birinshi baslap beretuǵın Gúlayım apa, toyları oń bolsın deymiz, uzaǵınan quwantsın deymiz, jaslar baxıtlı bolsın deymiz da, jaqsı tilekti bildirip berseńiz, marhamat. Assalawma áleykum, quda-qudaǵaylar, jas úlken, jas kishi. Búgin mına meniń inim Sharapat toy berip atır. Balasın úylendirip, eldiń pátiyasın ápereyin dep atır. Qudayım toylar toy qılasın. Balalar baxıtlı bolsın, qosılǵanı menen qos aǵarıp, túbi bir, shaqası mıń bolıp, bir eline elewli, xalqına qalawlı perzentler bolsın. Toy toy qılasın. Há, saw bolıń. Aytqan tileklerińiz qabıl bolsın deymiz, bir xoshametler bolsın. Húrmetli miymanlar, toy qalay baslansa, solay juwmaqlanadı. Sonıń ushın toy baslana-baslamastan bir pozitiv, aktiv qatnasıp otıramız, qáne. Shapalaq urıp otırayıq, qáne. Aytqan tilegińiz qabıl bolsın deymiz. Óz gezeginde jáne de jaqsı tileklerdi jalǵastırıw ushın usı jerde ájayıp ájapamız Raziya apa, toylar oń bolsın deymiz. Marhamat. Mine, búgin mına Sharapat inimiz kelin túrip toy berip atır. Qudayım toylar toy qılasqay. Qudayım mına jaslarımız baxıtlı bolǵay, ózlerinen ósip óngey, úbirli-shúbirli bolǵay. Qudayım endigi jılı, Quda qálese, alla toyına kelgeysiz. Qudayım hámme waqıtta dasturxanıń tolı bolıp, jaqsı niyetke qatnasıp, usı kelip atqan qonaqlardıń bárine raxmet. Qudayım bárińizdi usınday jaqsı niyet toylarǵa jetkizgey. Elimizdiń tınıshlıǵın berip, paraxatshılıq bolıp, bárińizge úlken densawlıq berip, kórgenińiz toy bolǵay. A Quday, keliniń, balań sol baxıtlı bolıp, ónip óskey. Háy, raxmet. Aytqan tileklerińiz qabıl bolsın deymiz. Óz gezeginde jáne de jaqsı tileklerdi jalǵastırıw ushın Sharapat aǵamızdıń aǵası Nuraddin aǵa, toylar oń bolsın deymiz. Marhamat. Raxmet. Búgin mına el-xalıq jıynap inimiz toy berip atır. Qudayım toy toy qılasın. Sol balalar baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin, el-xalıqqa belgili bir úlken shańaraq bolsın. Barlıq waqıtta kelse quwanısh toylarǵa kele bersin. Sol jaqsı niyet, quwanısh toylarda kórise bereyik. Sol ómir jası uzaq bolıp, aldımız aman bolǵay. Raxmet, aytqan tileklerińiz qabıl bolsın deymiz. Óz gezeginde búgingi jaslardıń usınday bir shańaraq bolıwına sebepshi bolıp turǵan ájayıp ákelerimizdi ortaǵa shaqırsaq, Sharapat aǵa, Jeńis aǵa, kelemiz. Keliń, keliń, qasında turıń birgelikte. Oy, mine, húrmetli miymanlar, usınday bir ájayıp eki baxıtlı qudaǵa bir qol shapalaq отдельный bolsın, iltimas, ya. Shapalaq qattı-qattı urıp qoyamız. Toyları oń bolsın deymiz, Sharapat aǵa, toyları oń bolsın, uzaǵınan quwansın deymiz, jaslar baxıtlı bolsın deymiz. Óz gezeginde Sharapat aǵa, mine, siz baslap bersin dep atırıptı, marhamat. Aytıń. Há, saw bolıń. Aytıń, aytıń, Sharapat aǵa. Al, yaqshı, el-xalıq, Qudayım, jıynalıp otırǵan biziń, ne, Sharapatqa qızımızdı berip otırmız. Búgin bul baxıt toyı. Qudayım, toylar jáne bir márte oń bolsın. Balalarımız baxıtlı bolsın. Ózlerinen ónsin, óssin. Qudayım, aldımızda eki jaqqa bir xızmeti teńdey buyırǵanday Jaqsı perzentli bolıp jetissin. Qudayım sol Alladan tilegimiz, Qudayım sol balalarımız baxıtlı bolsın dep tileklesimiz bizler. Qudayım sol. Minekey, bu jaslardıń toyında házir turmız, Qudayım sol. Mına dasturxanǵa kelip otırǵan, Qudayım sol, jaslarımız bári baxıtlı bolsın. Awa, ónip óssin. Solardıń, Qudayım sol, jaqsı quwanıshlarında bulardıń hám usınday bir duz-nesip, usınday toylarında otıra bergenbiz. Saw bolıń, aytqan tilegińiz qabıl bolsın. Óz gezeginde Ázizjandı usınday dárejege jetkizgen, aǵı juwıq taraǵan ákesi Sharapat aǵa, toylar oń bolsın, uzaǵınan quwansın deymiz. Óz gezeginde perzentlerimizge bir ájayıp jaqsı tilek bildirseńiz. Assalawma áleykum, húrmetli aǵayinler, Quday, mına búgin balamız benen kelinimizdiń baxıt toyı. Toylar toyǵa ulassın, balalarımız baxıtlı bolsın, ózlerine ósip ónip, densawlıǵı úlken bolıp, úbirli bolıp ónip óskey, úlken shańaraq bolıp jetiskey. Baxıt tileymen balalarıma. Raxmet quda-qudaǵaylarǵa da. Há, saw bolıń. Aytqan tileklerińiz qabıl bolsın deymiz. Endi óz gezeginde jaslardı usınday dárejege jetkizgen, aq juwıp aq taraǵan ájayıp qudaǵaylardı, analarımızdı ortaǵa shaqıramız. Sveta apa, Jámiyla apa, kelemiz ortaǵa. Kelemiz, birgelikte turamız qáne. Usınday bir baxıtlı analarımızǵa da jáne bir ádel shapalaq urıp qoyayıq qáne. Toylar oń bolsın deymiz. Sál bermanlaw turayıq, ortalawǵa deyim. Marhamat. Mine, usınday ájayıp kúnde kórisip turmız. Jaslar baxıtlı bolsın deymiz. Jámiyla apa, marhamat, perzentlerimizge bir ájayıp jaqsı tilek. Mına qudamnıń toyları toylarǵa ulassın. Qudamnıń toyları toylarǵa ulassın, jaslar baxıtlı bolsın. Mına basıp atqan altın kópiri hesh qashan sınbasın so. Aman bolsın Qudayım. Úbirli-shúbirli bolıp, solardıń qızıǵında júre bergeymiz Qudayım, hámmemiz. Há, saw bolıń. Aytqan tilegińiz qabıl bolsın. Óz gezeginde, Sveta apa, perzentlerimizge bir ájayıp jaqsı tilek bildirsek. Mine, toylar oń bolsın, Qudayım. Mına balam menen kelinim baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, ózlerinen ósip ónsin, aldımda, Qudayım, aman júrsin. Mına quda-qudaǵaylarım, raxmet sizlerge de. Hámmeniń shańaraǵında toy bolsın, jaqsı niyet kóp bolsın, baxıtlı bolsın perzentler. Áy, raxmet. Aytqan tilegińiz qabıl bolsın deymiz. Al, olay bolsa, húrmetli analar, sál bermanlaw jaqınlaymız. Bir-birimizge qaraymız. Bir-birimizge qaraymız. Qollardı uslaymız. Hámme qarap turıptı, minekey, qolların usladı analarımız. Awa, men analar dep atpan házir. Házir maǵan ana jaǵı qızıq bolıp turıptı. Al, húrmetli analar, minekey, búgin perzentlerińizdiń baxıt toyı. Usılardıń bir ómir baxıtlı bolıwın qáleysiz ba? Qáleymen. Qáleymen. Jáne bir márte aytaman. Usılardıń bir ómir baxıtlı bolıwın qáleysiz ba? Qáleymen. Awa. Úshinshi márte sorayman. Usılardıń bir ómir baxıtlı bolıwın qáleysiz ba? Qáleymen. Qáleymen. Qáleysiz, ya? Bolmasa, ekewińiz tınıshıńızǵa júriń. Túsinikli ǵo. Mına aǵalarımda gáp joq. Gáptiń bári sizlerde boladı. Yaqshı ma? Tınıshıńızǵa júriń, marhamat. Bir-birińizdi bawırıńızǵa basıp, qushaqlap, qutlıqlap qoysańız boladı. Raxmet, analarımızǵa qol shapalaq, xoshametler kerek, ázizler. Al, olay bolsa, ortamızǵa búgingi jaslardıń murındıq ata hám murındıq apaların ortamızǵa mirát etemiz. Marhamat, Bayram aǵa, baǵana bet asharda kórinbedińiz. Bet asharda 10 márte atıńızdı ayttım, bir márte kelmedińiz, aǵa. Aldın xabarlasıp kettim. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar, miymanlar. Mine, búgin Shımbay sovxozında bir úlken toy. Mine, Sharapat aǵamız benen Sveta ákshemizdiń idaraldı perzenti, balaların úylendirip, úlken kelin toyı boldı. Áwelen bar toy toyǵa ulassın. Mine, búgin bir biz qıynalmay, mine, bir ullı, bir qızlı bolıp atırmız, quwanıp atırmız. Mine, sol balalarımız baxıtlı bolsın. Ilayım, sol ózine ónip óssin, úbirli-shúbirli bolsın, sol usılardan aqlıq, shawlıq súye bereyik sol. Mine, búgingi toyǵa kelgen bárshe aǵayinlerge, bárshe jora-joldas, hámmesine raxmet aytaman. Toy jáne bir márte oń bolsın, Qudayım. Hámmeni usınday jaqsı kún toylarǵa jetkere bersin. Raxmet. Assalawma áleykum, jaslar toyınıń miymanları. Mine, búgin jası úlken apa-atalarımız qızımız benen balamızǵa jaqsı tilekler aytılıp atır. Sol tileklerdiń bári qabıl bolsın. Baxıtlı bolıńlar, oylaǵan ármanlarıńızǵa jetińler. Baxıt tileymen. Raxmet. Raxmet dep qalamız. Minekey, rasında da, házir murındıq atası aytıp ótip atırıptı. Minekey, bir kún Shımbay elinde, Shımbay sovxozda úlken toy dep atırıptı. Minekey, haqıyqatında da, ana awılda úlken toy dep atırıptı. Bul awıl, hámmemiz bilemiz, dúnyaǵa belgili awıl. Yaǵnıy, Ózbekstan qaharmanı, Ózbekstan hám Qaraqalpaqstan xalıq shayırı Ibrayım Yusupovtay babamızdıń tuwılıp ósken elinde búgin úlken toy, ázizler. Házirgi kúnde de, minekey, Ózbekstan hám Qaraqalpaqstan jazıwshısı Keńesbay aǵa Kárimovtey insanlar shıqqan bul elatta, Quda qálese, ele de úlken-úlken, biyik-biyik insanlar shıǵa beredi degen úmittemiz. Minekey, usı jaslarımız da keleshekte perzentleri sol babalarımızday elimizge, dúnyaǵa belgili perzentli bolǵay dep qalamız. Qol shapalaq, xoshametler kerek, ázizler, dep qalamız. Olay bolsa, maestro, bir ájayıp muzıka bolsa, búgingi jas úlkenler bir-birińizdi búgingi toy menen qushaqlap, qutlıqlap qoysańız boladı. Marhamat. Toylar oń bola bersin dep qalamız, ilayım. Elimizge tek ǵana toylar jarasadı, aǵayinler. Bolsa jaqsı niyet toy awılında, jıynaladı tuwısqanlar bawırımda. Bolsa jaqsı niyet toy awılında, jıynaladı tuwısqanlar bawırıńda. Nesip bolar húrmet-izzet tabıwıńda. Raxmet. Raxmet. Jeńis aǵam qayaqqa ketip qaldı? Jeńis aǵa, turıń, mine, endi perzentlerimizdiń mańlaylarınan súyip-súyip, búgingi toy menen qutlıqlap qoyamız. Marhamat, hámmemiz birgelikte. Marhamat. Marhamat, muzıka. Perzentlerimizdiń qasına baramız, qutlıqlap qoyamız. Al, jeńgeleri. Muhabbattıń qúdiret kúshin álleylep, eki jastıń tabıstırǵan júregin. Jaslıq jalın, asıl árman, aq niyet, baxıt sıylap usınıptı gúlderin. Toy ústinde tátti kúnler, tátti kúnler. Jas jubaylar, shad kúlińder, shad kúlińder. Án salayıq, biy bileyik, biy bileyik. Sharıqtasın shadlı kúnler, shadlı kúnler. Haya, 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 haya. Birge atlanıp bolashaqqa, ómirge. Tikti búgin ortamızǵa otawın. Quwanısh pен shatlıq ornap kóńilge. Toylamaqqa keldi búgin kóp qawım. Toy ústinde tátti kúnler, tátti kúnler. Jas jubaylar, shad kúlińder, shad kúlińder. Án salayıq, biy bileyik, biy bileyik. Sharıqtasın shadlı kúnler, shadlı kúnler. Haya, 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 haya. Raxmet. Qáne, bir estelikke súwretke túsip alamız, húrmetli aǵalar, apalar. Búgingi ájayıp kúnde estelikke súwretke túsip alamız, mine. Búgingi kúnimizdi ájayıp erteńgi tariyxqa aylandırıp berip atırǵan fotograflardıń itibarında turasız. Marhamat, xızmettegi jigitler, torttı kesip ákelip berseńiz, tayarlap. Háy, raxmet, qarındasımız. Házir asıqpa. Boldı ma? Marhamat. Aǵalar, apalar, hesh kim hesh jaqqa ketpey turamız. Jeńis aǵa, keliń. Mına jerde bir мощный bolıp turamız. Házir mine perzentlerimiz sizler ushın. Mına qarań, húrmetli aǵalar, apalar. Usı kúnge deyin perzentlerimizge mazalı-mazalı taǵam jegizip keldik. Áne, usınday búgingi bir baxıtlı kúnde endi perzentlerimizdiń qolınan sizler mazalı-mazalı taǵamlardı jew máwriti jetip keldi. Sonday eken, áziz Nasiba, bir shetten ata-anamızǵa, analarımızǵa tortlarımızdı jaqsı niyet penen jegizip qoyamız. Ómirlerińiz usınday torttay mazalı, shireli, mazmunlı bolsın deymiz. Maestro, ájayıp bir muzıka bolsa, ya, usı jerde. Há, raxmet dep qalamız. Ata-analarımız hár dayım baxtımızǵa aman bolsın dep qalamız. Marhamat, endi muhabbatımız, awızbirshiligimiz rámzi sıpatında birew-birewimizge tortlarımızdı jegizip qoyamız. Marhamat. Ázizdiń joraları, поддержка berip, shapalaq urıp qoysańız boladı. Jaslar búgin bir-birine tort jegizip atırıptı, mine. Qol shapalaq, xoshametler kerek. Bir ómirge baxıtlı bolsın deymiz. Raxmet. Mine, toyımızdı ashıq dep járiyalaymız. Húrmetli apalar, húrmetli aǵalar. Mine, perzentlerimizdiń perzenti kóp bolsın, ulı kóp bolsın, qızı kóp bolsın. Sol ulların úylendirip, qızların turmısqa shıǵarǵan waqıtta bárshemiz usınday gúwası bolıp otırıw nesip etsin deymiz da, toyımızdıń tóri sizlerdiki boladı. Marhamat, kelin-kúyew, sizlerge ruxsat beremiz. Aǵalarımızǵa da, apalarımızǵa da ruxsat beremiz. Marhamat, ornımızda otırsaq boladı. Marhamat, bárshe óz orınlarımızǵa otırıp alamız. Marhamat, baxıtlı jaslar, tezirek ornımızǵa otırıp alayıq. Al. Olay bolsa. Al, muzıka, raxmet. Al, olay bolsa, lenta kesiw máresimin ótkerip jibersek, Ázizdiń joralarınan bir júreginde otı bar bir jorası shıǵıp, shampanskiydi ashamız, marhamat. Kelemiz, o. Who the fuck is HP Baxxter? Al, qara, muzıka, muzıka, sál, házir, házir muzıka. Al, 10 sanaǵanda ashıwımız kerek. 10 sanaǵanda asha almasań, до конца sanay beremen. Bir, eki, úsh, tórt, bes. O, áne, o, sadaǵań keteyin. Saw bolamız. Stakanlarǵa quyamız. Stakanlarǵa quyamız. Al, bir keyingi bir aydan beri bir taqmaq yadlap júrgen qızlar boladı ózi. Kúyip-pisip, ájapaları tayarlap, o, qayaqta o, sol qızlar? Qáne, qáne, kelemiz, kel. Hey, qız. Kel, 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 men qasıma kel. Boldı ma? Oy, молодец. Qáne, jáne kim aytadı? Kel, sen hám aytasań ba? Kel. Bir qatar мощный bolıp, qatarlasıp turamız, kel. Ay, молодец. Atıń kim? Jasmina. A? Jasmina. Jasmina. Oy, молодец. Taqmaq bar ma? Qattı-qattı aytamız. Men baraman, baraman, qolımǵa qayshı alaman, azaǵım menen kishemdi baǵıp toyıp ashaman. Ay, молодец. Shapalaq qayda? Oy, молодец. Seniń atıń kim? Shahzada. Shahzada, молодец. Taqmaq yadlap keldik pe? Qattı-qattı aytamız. Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman, ajaǵam menen Ájaǵa, kishe, baxıtlı bolıń. Oy, molodec. Mınanıń qaysısın alıp turaman dewiń kerek edi. Seniń atıń kim? Shaxsánem. Shaxsánem. Oy, molodec. Taqmaq yadlap keldik pe? Aytamız. Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman, ájaǵam menen kishemniń baxıt toyın ashaman. Oy, molodec. Hámmeńizge bir adam úyretti me deymen, ya? Oy, molodec. Seniń atıń kim? Kim? Atım Sabina. Sabina, molodec. Seniń taqmaǵıń basqasha shıǵar, ya? Qattı-qattı aytamız. Aytshıńız, qálemlerdiń ishinde qızıl qálem jılaydı, jigitlerdiń ishinde men qazaq ájaǵam jılaydı, jigitlerdiń, ya, qapa bolmań, jeńgejan, siz otanam jılaydı. Oy, molodec. Bar ma jáne? O, jáne. Qattı-qattı. Qanday edi? Limon, limon deydi ǵoy, limondı hámme jeydi ǵoy. Ájaǵam menen jeńgemi, kishemdi ashıq-mashıq deydi ǵoy. Oy, molodec, ashıq-mashıq deydiler deydi. Ornına ózińiz aytıp beresiz be? Qattı-qattı aytıp baratır ǵoy sol. Jáne bar ma? O, úshewi bar eken, qáne, aytamız. Áziz, áziz ájaǵam dana bolǵay, Násiyba jeńgem ana bolǵay, ájaǵam jeńgeme gúl sıylaǵay, jeńgem oǵan ul sıylaǵay. Molodec, molodec. Qarap, tilek ayttıq, ya? Xoshametlep qoyamız qarındaslarımızǵa, ruxsat beremiz. Marhamat, baxıt toyın ashıp qaytamız. Baramız. Jámiyla apa. Qáne, baxıt toyı ashıldı ma eken? Ay, molodec. Jaslar baxıtlı bolsın deymiz. Endi, húrmetli miymanlar, toyımızdı sál keshlew baslaǵanımızdan keyin máresimlerimizdi izbe-iz jiberemiz. Sonıń ushın qol shapalaq penen qollap-quwatlap turamız. Endi ortamızǵa búgingi ájayıp jaslardıń ájayıp anaları Sveta apamız benen Jámiyla apamızdı shaqıramız. Xoshametke, qáne, xoshametke birgelikte eki anamızdı ortamızǵa shaqırsaq, ya? Yaqshı. Al, olay bolsa jaslar, marhamat, tómenge túsip alamız, aldılaw kelemiz, marhamat. Áziz, tómenge túsemiz, berman qaray, kelemiz. Marhamat, analarımızdı ortamızǵa mirát etemiz. Sveta apa hám de Jámiyla apa kelemiz, marhamat. Mikrofon janına kelemiz. Marhamat, sol jerge túsip alamız, baxıtlı jaslar. Al, Jámiyla apamız benen Sveta apamız, marhamat. Kelemiz mikrofon janına. Kelemiz. Jámiyla apa. Sveta apam qayaqta? Sveta apam. Sveta apamdı shaqırıp jiberemiz, sırtqa shıǵıp ketken bolsa. Tez-tez shaqırıp jibersek, iltimas. Sveta apanı shaqıramız, iltimas, jerdegiler kim bar? Sveta apa, kelemiz, Sveta apa, hey! Aw, ana shaqırıp jiber, Sveta apa, kel, berman kel, hey. Keliń, kelemiz, kelemiz. Kitte jaqınlayıq, jaslar. Sál jaqınlayıq. Bizler jaqınlay qoyayıq, sál azǵantay jaqınlayıq. Al, húrmetli analar. Sveta apa, boldı, ilajı bolar, áytewir, kirip shıǵıp otırıp atır, áytewir, boladı. Hámme мощный otırıptı. Ilajı bolar. Al, ne qıl deydi, húrmetli analar. Minekey, ózi perzent hesh qashan ata-anasına bir seni jaqsı kóremen dep ayta almaydı eken ol. Jası mingen sayın bul nárse perzent ushın eń qıyın nársege aylanıp qaladı eken da. Búgin perzentlerińiz mennen iltimas etip atırıptı, bizlerdiń kewil sózlerimizdi jetkerip bere alasız ba dep. Aq sútińdi qarıstırıp qanıńa, háwletip kóterdiń alaqanıńda. Aqsham aq besikti qoyıp janıńa, tún uyqıńdı tórt bólgenseń, anajan. Jaralǵansań meni jaratıw ushın, dúnyaǵa tirishilik taratıw ushın. Men dep uyqı kórmey tań atıw ushın dúnyaǵa kelgensiz óziń, anajan. Bir danıshpan adam bir anadan soraptı: "Ey, ana, seniń perzentleriń kóp eken, sen qaysı birin jaqsı kóreseń?" dep sorasa, "Men kishkentay perzentimdi úlkeyemen degenshe jaqsı kóremen. Awırıp atırǵan perzentimdi táwir bolaman degenshe jaqsı kóremen. Úyden ketken perzentimdi úyge qaytıp kelemen degenshe jaqsı kóremen. Meniń júregim urıwdan toqtamaydı eken, men perzentimdi jaqsı kóriwde dawam ete beremen", depti. Eger bilseńiz, húrmetli analar, biz balalar hárdayım tek mamamızdı soraymız. Úyge barsaq hám, "Mama-aw, qayaqtasań? Mama-aw, shay tayın ba? Mama-aw, ne boldı? Mama-aw, mama-aw", dey beremiz. Papamızdı tek bir waqıtta soraydı ekenbiz. Papamızdı tek bir waqıtta. "Papa-aw, mamam qayaqta?" deydi ekenbiz. Minekey, analar, búgingi baxıtlı jaslar ózleriniń baxıt toyında minnetdarshılıǵın bildirmekshi eken. Húrmetli jaslar, sizlerge ruxsat, analarımızǵa degen minnetdarshılıǵımızdı bildirip qoysaq boladı. Aǵayin, tuwısqanlar, bárshe qollap-quwatlap turıp, xoshamet urıp otsańız boladı. Marhamat. Jaslar baxıtlı bolsın degenler bir shapalaqtı qaldırmastan birgelikte uramız, qáne. Tabıslarım tek sen arqalı, alǵıs aldım tek sen arqalı. Sen tawımsań súyer arqamdı, anajanım, barıńa shúkir. Anam dep jas tókkenler az ba, bawrı qum bop shókkenler az ba? Qol shapalaq, xoshamet kerek, ázizler. Ótkenler az ba, anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Hár bir basqan izińde jánnet, bas iyemen ózińe jan dep. Aytsam da az qanshama raxmet, anajanım, barıńa shúkir. Aytsam da az qanshama raxmet, anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Xoshametlep qoyamız. Baxtımızǵa analarımız saw bolsın deymiz. Analarımızdı qansha kóklerge kótersek, sonsha az. Ómirlerińiz uzaq bolsın deymiz, analar. Bunnan da jaqsı toylardı, jaqsı kúnlerdi kóriw nesip etsin deymiz. Hesh qashan awırmań, ómirlerińiz uzaq bolsın. Bárshemizge usınday jaqsı kúnler nesip etsin deymiz. Áziz aǵa. Qosıǵımnıń muddaxası de, analardıń barına shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen. Marhamat, estelikke súwretke túsip alamız. Baylıǵım da, baxtım da óziń. Búgingi ájayıp kúnde estelik bolsın dep, búgin xızmetińizde ájayıp fotograf jigitler, kamerashı, studiyashı jigitleri búgin sizlerdiń xızmetińizde. Tabıslarım tek sen arqalı. Raxmet. Búgingi kúnimizdi erteńgi tariyxqa aylandırıp berip atırǵan ájayıp studiya Mono Live, yaǵnıy Bir ómir dep atalıwshı studiyasınıń professional jigitleri búgingi toyımızda sizler ushın xızmette boladı. Búgingi kúnimizdi, álbette, erteńgi tariyxqa aylandırıp berip atırǵan jigitlerge minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Raxmet, áziz Nasiba, ornımızǵa barıp otırsaq boladı. Qurı otırǵansha bir shapalaq urıp otırsaq hám boladı, húrmetli miymanlar. Jaslar baxıtlı bolsın deymiz. Húrmetli miymanlar, bársheńizge jaǵımlı ishtey tilegen halda dıqqat-itibarımızdı monitorǵa qaratamız. Sebebi búgin áziz neshe kúnnen beri iltimas etken ájayıp videoroligimiz bar. Videoroligimiz bir kinoǵa dublyaj qılınǵan, dawıs berilgen. Eger arasında atımız shıqsa, házil bolsın. Búgin toyımız kewilli ótiw maqsetinde usınday bir házil videorolikti ázizdiń iltimasına kóre tayarladıq. Marhamat, birgelikte ózdi-ózimizdi tamasha qılamız. Marhamat. Metro Goldwyn Mayer inam etedi. Áziz Nasiba. Minekey, bul Saltanat saray toyxanası. Búgin Ázizdiń toyına hámme kelip atırıptı. O, ana qara, Zeko óziniń Nexiyası menen aspannan túsip kiyatır ǵo. Papa, papa, ne ma, búgingi toy ózin-ózi jawa ma eken? Awa da, sonsha adam kelgen, ózin-ózi jawadı ǵo. Áy, tochno jawadı ǵo, ya, papa? Endi azǵantay jetpey qalatın shıǵar endi. Áy, miymanlar kiyatır. Kim kiyatır? 200 mıń bolmay ma? Áy, jazdırsa bir 500 mıń, ne, ólip baratsań ba? Al, joq ǵo, má, 200 mıń jazdırayın ba? Ya, qalǵanın kim beredi? Uyalmaysań ba, tuwısqanǵa jaǵasań ǵo. Áy, júrse berme, shıqsa mına jaqqa, áy, sen hám bir. Way, Saltanat sarayǵa qarasa, adamlardıń shash-saqalın biyt joq pa eken dep tekserip kirgizip atır-aw. Ay, búgingi toyǵa qaysı qosıqshılar keledi eken? Qáydem, házir iyt penen biyttiń bári qosıqshı bolıp ketti. Ey, berman kelshi. Rastan hám ana ájaǵası Qayrat neshe som jazdırǵan spisokke, kórip qaytayınshı barıp. Yaqshı, yaqshı. Ey, jigitler, men Nurlanman. Jigitler, mına jaqta júr, Qarataw ishemiz. Qarataw ishemiz. Kórip qaytsa, Nasiba. Men awırıp turman, Rámetke aytsa. Rámet? Hey, toyda spiskiden ótpegenler bar ma? Toyda spiskiden ótpegenler bar ma? Bu ne, hesh kim tıńlamaydı? Bári óship qalǵan ǵo, qarashı. Ha, o, áne, qara. Ух ты. Al kerek bolsa. Áne, áne. Ay, o, Áziz ben Nasiba toy degende ayırıp jiberdi ǵoy, ya. Bizler hám toydı asıqpay turıwımız kerek eken, sóytip beriw kerek eken. Raxmet, qol shapalaq urıp qoyamız. Marhamat, bárińizge jaǵımlı ishtey tilegen halda ájayıp saz-sáwbetler sizler ushın boladı. Al, olay bolsa, marhamat. Al. Al, olay bolsa, raxmet dep qalamız hám de búgingi toyımızda az-maz burılıs bolıp atırıptı. Yaǵnıy, búgingi házir ortamızǵa shıǵıp tilek aytatuǵın adamlardıń atın aytıp ketemen, marhamat. Mikrofon janına kelesiz, marhamat. Sveta apa, keleyik, marhamat, mikrofon janına. Sapargúl apa, Ziliyxa apa, Biybi apa, Lala, Sárbinaz, Toydıq apa, Malika, Dáwran hám de Gúljamal. Apalar, marhamat, keleyik. Marhamat, mikrofon janına keleyik, atı atalǵan miymanlar: Sveta apa, Sapargúl apa, Ziliyxa apa, Lala apa, Malika, Dáwran aǵa hám de Gúljamal apalar. Marhamat, kelemiz. Áziz aǵa. Toy basladı elim búgin, áziz miymanım, keliń búgin. Toy basladı elim búgin, áziz miymanım, keliń búgin. Ullı dástúr xalqımızda toy beretin ul hám qızǵa. Ullı dástúr xalqımızda toy beretin ul hám qızǵa. Ey, toy, toy, toy bolsın, toy bolsın, bayram bolsın. Toy, toy, toy bolsın, toylar múbárek bolsın. Toy, toy, toy bolsın, toy bolsın, bayram bolsın. Toy, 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 kewli shadlıqqa tolsın. Yoshlı sazlar shalınadı, shár tárepke taraladı. Yoshlı sazlar shalınadı, shár tárepke taraladı. Oyın-kúlki baslanadı, keń Al, marhamat, húrmetli apalar, kelemiz, mikrofon janına keleyik. Al, baxıtlı jaslar, sál túsip turamız aldıǵa. Túsip turayıq stoldan. Assalawma áleykum, toylar oń bola bersin. Tandır japqan jeńgeylerden bar murat. Ruxsatı joq awız tiymey ótiwge. Kún shıǵısqa sapar shekken azamat. Asıq, dostım, biziń jaqqa jetiwge. Asıq, dostım, búgin toyǵa jetiwge, deydi. Marhamat. Mına oylasıq tawsıldı ma? Kelemiz, apa. Marhamat. Ne qılamız? Hámmeniń atınan bir adam, eki adam sóyleymiz be? Bola ma? Sawǵa sálemlerin tapsırajaq, durıs pa? Al, olay bolsa, marhamat. Marhamat, olay bolsa, Sveta apaǵa sóz náwbetin beremiz. Marhamat. Aquda, kúyew bala, qızım Nasiba, qosılǵanıńız benen qosaǵarıń, baxıtlı bolıń, ata-anańızdıń aldında sizler aman bolıń, sizlerdiń aldıńızda ata-analarıńız aman bolsın. Usı jerde otırǵan jas úlken, jas kishi, hámmeńizdiń shańaraqlarıńızda usınday jaqsı niyetler, toylar bola bersin. Baxıtlı bolıńlar. Boldı ma? Boldı. Olay bolsa, raxmet dep qalamız. Aytılǵan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın. Marhamat, ákelgen sawǵa sálemlerińiz bolsa, tapsırsańız boladı. Maestro, ájayıp bir muzıka bolsa, ákelgen sawǵa sálemlerińizdi tapsıra beriń. Soyaqta kamera, hámmesi bar. Toylar oń bola bersin dep qalamız. Marhamat, hámme sawǵalar tapsıra berseńiz boladı. Al, olay bolsa, hámmeni, DJ, sál neni túsirtirek. Al, olay bolsa, hámmeni bir qatar awqatlanıp alǵan bolsańız, ortamızǵa, oyın-zawıqlarǵa mirát etemiz, ázizler. Bir ájayıp bir qosıq bolsa, ortaǵa hámmeni oyın-zawıqqa mirát etemiz. Marhamat. Toylar múbárek bolsın bárshege. Endi búgingi toyǵa kele almaǵan tuwǵan-tuwısqanlarımız, alıstaǵı tuwısqanlarımız húrmetlerine bir ájayıp qosıqlar boladı. Odan keyin shoq-shoq qosıqlarımız sizler ushın boladı. Marhamat, tuwǵan-tuwısqanlarımız húrmetlerine ájayıp qosıqlarımızdı inam etemiz. Toylar múbárek bolsın bárshege, qáne. Biriń aǵa, biriń anamsız, birewleriń qurdas qatarsız. Saǵınıshta júrgen watansız, alıstaǵı tuwısqanlarım. Arıń joldas bálent namısın, alıp júriń eldiń alǵısın. Sátli bolsın baslar hár isiń, alıstaǵı tuwısqanlarım. Qutlı kelsin hár kún, hár dem, qutlı kelsin bul jıl qádem, Qaraqalpaǵımnan sálem. Alıstaǵı tuwısqanlarım. Qay jerde de joytpas ózlerin, naǵız qarekeńshe sózlerin. Tuwısqanlar qara kózlerim, bawırlarım, tuwısqanlarım. Sapar etsem hár jer, hár elge, kúlimleysiz qonaǵım keldi. Maqtanaman sizlerdi bar dep, alıstaǵı tuwısqanlarım. Qutlı kelsin hár kún, hár dem, qutlı kelsin bul jol qádem, Qaraqalpaǵımnan sálem. Alıstaǵı tuwısqanlarım, alıstaǵı tuwısqanlarım. Búgingi jaslarımızdı Ikmetullaevlar shańaraǵı baxıt toyı menen qutlıqlap atırıptı. Ikmetullaevlar shańaraǵı atınan зарубежный qosıqlarımızdan bolsın dep, qáne. Marhamat, Ikmetullaevlar semyası atınan, qáne. Toylar múbárek bolsın, Ikmetullaevlar shańaraǵı atınan. Marhamat, búgingi baxıtlı jaslardı inisi Aqıldıń gruppalas joraları búgingi baxıt toyı menen qutlıqlaydı. Inisi Aqıldıń gruppalas joralarınıń atınan marhamat, qáne. Самый настоящий уровень, с ума сводящий запах, тащ, дальше он решает всё. Какой соул городского типа, это месть, я, моя Азия, качает мир, подбирает рассказ, нас было трое, любое под силу. Как тебе такое, Маскелан? Есть жила? Узнать, кто такой Чида, а? А? Ага. Даже капучино пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино хочет быть как Чина. Чина, машина. Чина, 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 молодчина. Чина, не молчина, Чина, ты и есть причина пахнуть как мужчина. Чина, братан, шапанина. Inisi Aqıldıń gruppalas joralarınıń atınan, qáne. Огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Короче, Чинаны bilsem bol. Paqsap, начина, братандар. Bárin biletin aǵalarım aman bol. Esine onıń qızlar jatıp alǵanday. Qalǵanı так Чина, братандар. Bári sıylaydı onı búkil qalada. Naǵız jigit dep osını ayt endi. Iyisine say, onıń astına tay kerek. Iyisine say, astına tay. Уайымдамай мен, awzıma may. Чина, братан, шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Yeah. Чина, братан, очень сильно дерзкий, даже если ММА боится, жёстко очканёшь. Чина, братан, автор легендарной песни, говорил он как-то, что однажды хайпанёшь. Чина, братан, гоу, Чина, братан, вау. Чина, братан, гоу, Чина, братан, гоу, вау. Алып сағат любой проблема down. Сондықтан денені қозға. Там, здесь, көз тимесін, братишка, саған айтар кеңесім. Уверенно жүремін десең, исіне са, астына та. Мен жүретін жерде айс, иіс жағамын спайс. Түсіндің бе, братишка, мені? Это моя фишка в полной мере. Братан, шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Endi inisi Aqıldıń klasslas doslarınıń atınan marhamat, jáne de зарубежный qosıqlarımızdan dawam ettiremiz. inisi Aqıldıń klasslas jora-joldaslarınıń atınan qaray. Qızlar нарахати, балдар нарахати, ey, men нарахати, ey, ey. Qızlar нарахати, балдар нарахати, ey, men нарахати, ey, ey. Qızlar нарахати, балдар нарахати, ey, men нарахати, ey, ey. Qızlar нарахати, балдар нарахати, ey, men нарахати, ey, ey. Altın, altın, men altın, qızlar altın, ey. Altın, altın, men altın, qızlar altın, ey. Ey, men teris keteseń ǵoy. В аккурате, белый дым заряжен в аппарате. Еду быстрее, чем кате, денег много, ey, sen в платье. Men нарахат, qızlar нарахат, men горячий парень на халате. Я Версаче, стал богаче, едем в купле быстро, потопачим. Белый дым залетает в танцпол, мои чики рядом, только газ в пол. Здесь красивые девчонки каргол, мы взлетаем, мы деньги на стол. Qızlar нарахати, балдар нарахати, ey, men нарахати, ey, ey. Qızlar нарахати, балдар нарахати, ey, men нарахати, ey, ey. Qızlar нарахати, балдар нарахати, ey, men нарахати, ey, ey. Qızlar нарахати, балдар нарахати, ey, men нарахати, ey, ey. Altın, altın, men altın, qızlar altın, ey. Altın, altın, men altın, qızlar altın, ey. Ey, men teris keteseń ǵoy. Большие пачки, жую жвачку, ey, нарахати, afterparty. Men Балбо, я в Алмате, двигаюсь красиво, дорогой мужчина. Лучшие красотки у меня на вилле, лучшие красотки, красивые как слива. Золотая карта, будь лучше ксивы, лучшие друзья, это мои активы. Qızlar нарахати, балдар нарахати, ey, men нарахати, ey, ey. Qızlar нарахати, балдар нарахати, ey, men нарахати, ey, ey. Qızlar нарахати, балдар нарахати, ey, men нарахати, ey, ey. Qızlar нарахати, балдар нарахати, ey, men нарахати, ey, ey. Endi usı shańaraqtıń qudası hám de qudaǵayı Danabay qudanıń atınan, Muhabbat qudaǵaydıń atınan toyxanamızda bir shoq qazaqsha qosıqlarımızdan dawam ettiremiz. Toylar múbárek bolsın bárshege, qáne. Quda-qudaǵaylar, Danabay quda, Muhabbat qudaǵaydıń atınan, qáne. Ha! Shap! Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin. Qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın. Bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday. Julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Sulıw qızlar, qaydasıń, júrek seni ańsaday. Altın jaqut taǵayın qollarıńa qanshamay. Júregińiz men dese, qarap turmay endishe. Biyleńizler sharshamay, biyleńizler sharshamay. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday. Julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Qáne, usı shańaraqtıń qudası Danabay qudanıń atına, Muhabbat qudaǵaydıń atınan, qáne. Quwanıshtı kóńilmen atsınshı tek tańımız. Osı ánge biyleyik, rahatlanıp janımız. Shın doslarım, qaydasıń, kóńilleriń jaynasın. Shadlanayıq bárimiz, shadlanayıq bárimiz. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday. Julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin. Qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın. Bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday. Julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Ázizdiń inisi Aqıldıń atınan, Aqıldıń gruppalas doslarınıń atınan marhamat, qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Ázizdiń inisi Aqıl, yushamız, qáne, Aqıldıń gruppalas dosları, yushamız jáne de, qáne. С чеченами, фенами. Кто-то сказал мне чеченом. Кешір, мен сені кешіре алмаймын. Мы все оттуда, священная мать. Аджара, гучу, иногда чуть-чуть или чересчур. Бәрі билеп жүр под наш трек, чок. Сюда билет чок, келу керек чок. Так чок, будет горячо, если есть чок. What you want, what you want, what you want, what you want. Рэп предполагает понты, тесно. Рэп предполагает протест. Потом залагает и уйдёт текст. Но я не буду полагать, что Ázizdiń inisi Aqıl, Aqıldıń gruppalas joraları, yushamız jáne de, qáne. Офигенно, кип, ты краш, ты выглядишь бесподобно. Держи соломинку, как ты, без него неудобно. Чувствую жажду, здесь пошлости среди плоскостей комнат. Здесь такой хунг-конг, будто у всех глаукома. Чё ты, чё, враг, ну, типа, 1000 назад, сука, сики мой взгляд. 1000 назад, 1000 назад, 1000 назад, сука, сики мой взгляд. Бәрі подарок. Танцуют жастар мен кәрі. Здесь всегда хочу, хочешь, тебе покачу. Ача, ача, хочу, ача, ача, yeah, yeah, yeah. Жазығым жоқ менің, сен қызыма ғашық, мен сөз берем. Двухсотка мен амп етем, бір қана сенің айлығыңды көтерем. Ха-ха, әрбір ене мені армандай. Ақшам көп, денем құта қандай. Сенікі. Аши береді ал маған ұнай. Сондықтан менімен сіз деп сөйле, твою мать. Херо менің капо, дәрі-дәрі, быть написать, эй, не нужны медали, любят тасиды, маски не парим, летать жерде жастармен кәрі. Біз шыққанда everybody hands up. Түсінбегенсің ба не? Біз шыққанда everybody stand up. Нал дейді, йо. Тряпки от кутюр, шишки пурпурные образуют толпу не самых культурных. Бабки электронные, мы в поисках купюры. Юрта переполнена тем, что мы заблюрим. Нас никто не полюбит, а кто-то сам ушёл, кого-то уволил. Эй, birazdan soń меня накроет. Не одинаковые разные балконы. Эй, всё, всё, мы в любом месте, как дома. Да, деньги есть, но не всё это фортуна. Я пью қымыз и занимаюсь алтыным. Эй, Endi qosıqlarımızdı Aqıldıń klasslas dosları Jamaldıń atınan qutlıqlaymız. Jeńis aǵamızdıń klasslas doslarınıń atınan jáne de Irina Kayratovna China bolsın dep atır, marhamat, qáne. Jeńis aǵanıń klasslas joraları yushamız, Aqıldıń klasslas joraları Jamal yushamız, qáne. Нас было трое, любое под силу. Как тебе такое, Маскелан? Решила узнать, кто такой Чина, а? А? Ага. Даже капучино пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино хочет быть как Чина. Чина, машина. Чина, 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 молодчина. Чина, не молчина, Чина, ты и есть причина пахнуть как мужчина. Чина, братан, в шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Короче, Чинаны bilsem bol. Qulaq salıp tıńda, China bratandan. Bárin biletin aǵalarım aman bol. Esine onıń qızlar jatıp alǵanday. Qalǵanı taktan China bratandı. Bári sıylaydı onı búkil qalada. Naǵız jigit dep osını ayt endi, iyisine say, onıń astına tay kerek. Iyisine say, astına tay. Уайымдамаймын, awzıma may. Чина, братан, в шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Yeah. Чина, братан, очень сильно дерзкий, даже если ММА боится, жестко очканёшь. Чина, братан, автор легендарных песен, говорил он как-то, что однажды хайпанёшь. Чина, братан, гоу, Чина, братан, вау. Чина, братан, гоу, Чина, братан, гоу, вау. Алып сағат любой проблема down. Сондықтан денені қозға. Там здесь көз тимесін, братишка, саған айтар кеңесім. Уверенно жүремін десең, исіне са, астына та. Мен жүретін жерде айс, иістесе жағам ол спайс. Түсінді бе, братишка, мен? Это моя фишка. Endi shańaraqtıń qudası Jeńis qudanıń atınan, Jeńis qudanıń jorası Baxtiyar aǵamızdıń atınan toy basqasha bolsın, marhamat, qáne. Usı shańaraqtıń qudası Jeńis aǵamızdıń atınan, Jeńis aǵanıń joraları Baxtiyar aǵamızdıń atınan, marhamat, qáne. Toylar múbárek bolsın, basqasha bolsın toy, qáne. Shımbaydı shańǵıtqan balalıq shaǵım. Eglenbes, eglenbes waqıt qasqaǵı. Nákasqa aylanıp atar taslarıń. Keshegi dos-yaranlar búgin basqasha. Jırılǵan jamalar, sınǵan gúzeler, nadanlar kórkeyse, kókti gúzeler. Jamanlar aldında jaqsı dúzeler. Keshegi kórgenimnen búgin basqasha. Basqa. basqasha, basqasha, sirá basqasha. Tili ózge sóyleydi, dili basqasha. Áne, usı shańaraqtıń qudası Jeńis qudanıń atınan. Jeńis qudanıń joraları yoshamız Baxtiyar aǵa, yosh qáne. Jeńis aǵa, yoshamız, quda. Jamanlar tap sennen názerin sınar. Sındırmay qoymas-aw, sındırıp tınar. Arzıwlar ármanlı, kózimdi jumar. Boladı sol gezleri, bári basqasha. Ázizdiń jorası Jandostıń atınan, jáne de Malbazar kollektivi atınan kayrana bolsın dep atır qáne. Ázizdiń joraları yoshamız Jandostıń atınan, Malbazar kollektivtiń atınan qáne. Turan-Qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar janan ayyara. Turan-Qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar janan ayyara. Turan-Qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Áne, Ázizdiń joraları yoshamız Jandos jorasınıń atınan, jáne de Malbazar kollektiv atınan qáne. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan. Hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan. Hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar janan ayyara. Turan-Qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar janan ayyara. Turan-Qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Jasmina, Albina degen Ázizdiń mine bir qatar qarındasları búgingi aǵasınıń, jeńgesiniń baxıt toyları menen qutlıqlaydı. Toyxanamızda qarındasları Jasmina menen Albinanıń atınan zarubejnıy qosıqlarımızdan dawam ettiremiz, marhamat, qáne. Toylar múbárek bolsın bárshege, qáne, Ázizdiń eki qarındası Jasmina, Albinanıń atınan, qáne. Ella prende la turbina, no discrimina, no se pierde ni baila. Sharafat aǵamızdıń aǵası marhum Iniyatdin aǵamızdıń atınan marhamat, «Tuwısqanlarım» degen qosıq bolsın dep atır, marhamat, qáne. Sharafat aǵamızdıń aǵası marhum Iniyatdin aǵamızdıń shańaraǵı atınan, qáne. Biriń aǵa, biriń anamsız, birewleriń qurdas qatarsız. Saǵınıshta júrdi watansız, alıstaǵı tuwısqanlarım. Arıń joldas bálent namısın, alıp júriń eldiń alǵısın. Sátli bolsın baslar hár isiń, alıstaǵı tuwısqanlarım. Qutlı kelsin hár kún, hár dem, qutlı kelsin bul jıl qádem. Qaraqalpaǵımnan sálem, alıstaǵı tuwısqanlarım. Qáne, Sharafat aǵamızdıń aǵası Iniyatdin, marhum Iniyatdin aǵamızdıń shańaraǵı atınan, qáne. Qay jerde de joytpas ózlerin, naǵız Qarekeńshe sózlerin. Tuwısqanlar qara kózlerim, bawırlarım, tuwısqanlarım. Sapar etsem hár jer, hár elge, kúlimleysiz qonaǵım kel dep. Maqtanaman sizlerdi bar dep, alıstaǵı tuwısqanlarım. Qutlı kelsin hár kún, hár dem, qutlı kelsin bul jıl qádem. Qaraqalpaǵımnan sálem, alıstaǵı tuwısqanlarım, alıstaǵı tuwısqanlarım. Raxmet. Bárshe óz orınlarımızǵa otırıp alamız. Oynaǵan ayaq-qollarıńız talmasın. Marhamat, orınlarımızǵa otırıp alamız. Ortanı keńlew ashamız. Ájayıp viktorinalıq oyın ótkeremiz. Hesh kim sırtqa shıǵıp ketpeń, iltimas. Yaqshı, marhamat, Jeńis qudanıń atınan qutlıqlaymız, yaqshı, восьмой, десятый bir modern toking bolsın dedi. Usı shańaraqtıń qudası Jeńis aǵanıń atınan. Sodan keyin konkurs viktorinalarımız boladı. Házir mine quda Jeńis qudanıń atınan qáne. Sharafat aǵanıń aǵası Ǵayrat aǵamızdıń atınan, marhamat. Ǵayrat aǵanıń atınan, shańaraqtıń qudası Jeńis qudanıń atınan, Sharafat aǵanıń inisi Álawat aǵamızdıń atınan qáne. Qáne, usı shańaraqtıń qudası. Qáne, Jeńis qudanıń atınan, Sharafat aǵanıń aǵası Ǵayrat aǵamızdıń atınan. Ázizdiń ajaǵası Ǵayrattıń atınan qáne. Ázizdiń ajaǵası Ǵayrat ajaǵasınıń atınan, Jeńis qudanıń atınan qáne. Let me kiss your lips, I'm intrigued by the taste, the way you dance, the way you move your waist. We meet face to face in a crowded place. Let me take you home, let's Let's cut the chase. To every man there's two sides. What do you choose? If you chose my love, that means you'll never lose. Never hesitate, she'll be there for you. Listen to the words of Brother Lou. Can't you see, Brother Louie, Louie, Louie? I'm in love, set me free. She's only looking to me. Only love breaks a heart, Brother Louie, Louie, Louie. Only love's paradise. She's only looking to me. Jeńis aǵa, yosh qáne. Ázizdiń ajaǵası Ǵayrat, yosh qáne. Al, olay bolsa, endi toyımızdı dawam etemiz. Ortanı keńlew ashamız. Húrmetli ana jerde turǵan jigitler, qızlar, orınlarımızǵa otırıp alamız. Marhamat, hámme orınlarǵa otırıp alayıq, qánekey. Al, súwretke túsip bolamız tezirek. Iltimas, túsip bolǵanlar tez orınlarımızǵa otırıp alayıq. Húrmetli miymanlar, iltimas, orınlarımızǵa otırıp alayıq. Búgingi toyımız dawam eteyik. Ózi sál keshlew baslanǵan toy. Al. Tak, mınanday qılamız. Ázizdiń joraları bar ma? Klasslas dosları, klasınıń balaları bar ma? Yaq, mınanday qılayıq, Áziz aǵa. Sen bayaǵı sol Ázizdiń tárepi, al. Men Nasibanıń tárepi, al. Al. Qayaqta bir до конца otıratuǵın bolelshikler qaldı, sonı kóremiz, al. Oy, mına meniń qatarımda kóp ondaylar. Al, kór, al. До конца otırıp, búgin toydı qızdıraman degen meniń qatarım, qáne, shapalaq, qáne, kim otıraman deydi? Ázizdiń dep aytsayshı, Ázizdiń dep. Ázizdiń qollap-quwatlawshıları qáne dep ayt. Qaysı Áziz bolǵanda ne? Men hám Áziz, ol hám Áziz. Любой birew. Ázizdiń podpishikleri qáne? Oy, qáne, oy, молодец. Tórt adam, ana bala menen bes adam, mine qara bolǵan. Al, kóreyikshi endi. Nasibanıń podpishikleri! Oy, úsh yarım. Men betam qarıq emes ǵoy mınaw. Úsh yarım bolıp qaldı seniki. Al, qayttan bir kór qáne, mına bir jigitler kelip otırıp atır, al, sen kór. Mine, mine, meniń qatarım, otırıp alsın, sırt qalma, ya. Bol, bol. Ey, oy, saw bolıń. Davay. Ózlerimizdiń húrmetimiz ushın bir qol shapalaq urıp qoyayıq. Ózlerimizge, ózlerimizge, qáne. Búgin kim toyda aktiv, jaqsı qatnassa, estelik sawǵa iyesi bolıp úyimizge qaytamız. Búgin toydı birgelikte qızdıramız, qáne. Tayınbız ba? Tayınbız degenler shapalaq urıp qoyamız, qáne. Oy, молодец. Shártti túsindir, Baxtiyar. Al, shárt mınanday, shárt mınanday. Házir muzıka ketedi. Sol muzıkanı tapqan adam qolın kóteredi, ózlerimiz baramız qasına. Muzıka ketedi, tapqan adam qol kóteremiz, bolǵanı. Demek, birinshi muzıka. Árman qumırıńız uyaǵa qonsın, úyińiz, kewlińiz shadlıqqa tolsın. Al. Házir birinshi kótergen mınaw, ortasında qol kóter. Yaǵay, yaǵay, yaǵay. Qáne, sora, Baxtiyar. Al. Kim aytqan? Qanday, kim aytqan? Ádilbay Mámbetmuratov penen Bazargúl Kárimova, Qayırlı tún. Durıs, qol shapalaq. Al, mınanday qılamız. Hámme shárt túsinip aldı. Endi stolma-stol jarısamız. Ana apan, ustap otırıń, shay. Úsh-tórt adam ustap otırıń, ana apan. Oybay, al, ketti ekinshi muzıka. Ushırdım suńqar qusımdı, hesh bir jerde turarım joq. Hásiret penen. Áne, o. Ha, qáne, al, mına stoldan kim aytadı, qáne? Kim? Al, qanday qosıq edi? Bazargúl Kárimova. Qanday qosıq? Qosıqtıń atın aytpasa paydası joq. Qáne, qáne. Qanday? Dem bermes. Dem bermes, dem. Dem bermes, durıs. Mına stol 1 ball. Mına stol 1 ball. Keyingi muzıka. Qanday? Backstreet Boys. Durıs, молодец. Durıs, 1 ball, 1 ball, yadlap otırıń. Keyingi muzıka. O, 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 o. Raxmet. O. Oy, u, kúyip pisip qaldı. Oy, u, Ayshpa, bol, ózińdi bas. Aytasań, ilajı bolar. 34 tisiniń bári kórindi ǵo. Qanday? Ozon. Gruppa Ozon, durıs, 2 ball. 2 ball. Ketti keyingi muzıka. Père Castor, raconte-nous une histoire, Père Castor. Raconte-nous deux histoires, Père Castor. Père Castor. Qanday qosıq? Mets tes lunettes et lis-nous tout. Lis-nous, dis, oui, une histoire encore. Raxmet. Al. Qáne? Qanday qosıq? Qundız ámekiniń qıssaları. Durıs, Qundız ámeke. Молодец. 1 ball, молодец, 1 ball. Mına stol 2 ball. Ketti keyingi muzıka. Hey! Raxmet. Ey, mına stoldaǵılardıń talabı joq pa dedim, tek qosıq esite bere me dedim. Sol diskotekadan beri kelmegen ba? Al, qanday? Ayta ǵoy, ayta ǵoy. Setora, durıs. 3 ball, молодец, al. Молодец. Al, keyingi muzıka. Test your might. Test your might. Test your might. Yaqshı. Keyingi muzıkaǵa ótkere ǵoy. Boldı, boldı. Keyingi muzıka. Ótkerip jiber, ótkerip jiber. Al. Sawǵa bereyik, sawǵa. Tapqanǵa sawǵalar. Baxtiyar. O. Raxmet. Al, qanday qosıq? Sharap muxit. Durıs ma? Sawǵa hám 1 ball sizler. Молодец. Al, keyingi muzıka. Al, ótkere ǵo, keyin ótker. Come on, boys and girls, to the world of fairy tales. Look around, enjoy the fun. Keliń, kishkentay bolalar, qoshılıń dáwramızǵa. Al. Mına stol, mına stol tirildi ǵo, что-то. Qáne, qaysı? Ayt, ayt. Qaysı? Kim? Bilmeymen, bir qolın kóterdi. Kim? Kim? Ayt. Aka uka Grimm ertaklari ma? Durıs, Aka uka Grimm ertaklari. 2 ball, ana stol 3 ball. Davay, eki stoldıń ortasında keteyin dep turıptı. Davay, eki stol jarıstıramız. Ketti, davay. Tash diywallar qara örtsün aldı kalbim. Bile gelse zalim toprak, söylese de. O, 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 3 ball. O. Kim? Toqta, mikrofonǵa aytamız. Qanday qosıq edi? Турецкий сериал Zerda. Zerda, durıs. 3 ball hám 3 ball. Davay, keyingi muzıka. Bunı sirá olar bilmeydi endi bunı. Basqasın almastıra qoyayıq. Balalar biletin shıǵar bunı. Al, yaqshı. O, o, toqta, óshir. Óshir, ana stol tawdı ǵo. Qáne, ayt. Qáne, tıńlayıq, qáne. Ayt. Jigitler taba almaǵan muzıkanı. Polat Alemdardıń. Ha? Polat Alemdar. Ey, qoysay. Qudaydıń ólimi onday, onday. Kettik, davay. Keyingi muzıka. Ha. Ótkerip jiber. Keyingisi. Ótkerip jiber. O! Mına bala kittaydan bir óship-janıp otır da, mınaw ne kittayda mınaw. Qanday? Ummon, Qora tún. Waqıt zaya. Mına yaq bir aytıp kórsin. Ayt, ayt. Al, tıńlaymız. Manzura. A? Manzura. Manzura bunday qosıq aytıwǵa aqıl jetpeydi. Al, qanday? Nızamnıń qosıǵı emes pe? Nızam! O, qáte! Qáte, qáte. Boldı, keyingi muzıkaǵa jiber. Keyingisi. Sawǵa bar, sawǵa bar. Sawǵa. O! Brat, ke, brat. Ayt ta, mına sawǵanı alıp ketshi, bereket tap. Qolı shıǵıp keteyin dep edi kótergende. Qanday muzıka? Dengiz qumları. Durıs, Jambogo, ma. Qol shapalaqlar, molodec. Al, keyingi muzıka. Ya, ótkize beriń. Keyingisi. Ótker, ótker. Kim birinshi kóteredi? Al, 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 al. Al. Mınanı juǵırta bermeńshi mınanı. Ustap otırıńshı mınanı. Ózleri tórde otırıp aladı da, mınanı jibere beredi mınanı. Ustap otırıńshı, iyelik etińshi mınaǵan birewińiz. Ashpa, mına ústinde otırshı. Al, qanday? Sonatası. O, qáte! Bar ma variant? Qáte, Qıs sonatası emes. Mine variant bar. Ayt. Qálbim sheshegi. Durıs, Qálbim sheshegi. 4 ball, mına yaq 3 ball. Ketti keyingi muzıka. O, o, o. Oy, oy, al. Al, ayt. Vremya. Vremya, durıs. 4-ke 4. Mına qız bar ǵo, juwaptı aytadı ǵo. Buk etip shıǵıp ketedi ǵo awzınan. Awa. Al, 4-ke 4-liginde qaldırayıq pa? Qala ber. Óshir, óshir, óshir. Qoy. Oy, oy, qoyshı, qoy. Óshir. Tak, ekinshi basqıshqa óteyik. Al, ótker. Al, mınanday qılamız. Aha. Nasibanıń podrujkasınan bir jaslardı ortaǵa shaqırıp alayıq. Давай, ekewimiz kel. Kelemiz, kel. Ortaǵa keleyik. Kel. Kelemiz. Ay, shapalaq qayda? Ne suwıp qaldıq? Kelin kúyew, хотя бы kelin kúyewge shapalaq joq pa? Birgelikte. Oy, molodec. Kelemiz. Aziz, Nasiba, ortaǵa kelemiz. Endi sizlerdiń gúwalıǵıńızda usı jerde ekewińizdiń hám bir jankúyer podrujkańız, jankúyer jorańız bar. Nasiba, kim bar? Júreginde otı bar. Podrujkańnan. Uldana. Uldana? Uldana. Uldana deydi. Kelemiz, Uldana. Al. Xoshamet penen ortaǵa shaqırayıq. Uldana. Shapalaq urıp qoyayıq, хотя бы, ey, podrujkalar. Uldana, molodec. Alpamıs deydi, Uldana, Alpamıs, kelemiz. Alpamıs, kel, qáne. Qáne Alpamıs? Uldana qayaqta? Mine Uldana. Qáne? Mine. Yaǵaw. Mına jaqqa kel, kel. O jaqta ne bar? Alpamıs, kel. Nittaday bolıp tursań. Al, Áziz aǵa, shárt túsindir. Shárt ápiwayı. Baǵanadan beri ház etip oynay almadıńız, kórip turman. Tek jas úlkenler oynadı. Oynaysız. Qanday shans? Qaysısın jaqsı kórip tıńlaysań? Toqtap tur, toqtap tur, qara, durıs aytadı. Men oynay almayman dep atıptı. Aha. Al! Nasibanıń tárepine kim shıǵadı al? Mına jigitti shashıp taslayıq, sizge ruxsat. Ana qızdı shaqır. Sizge ruxsat, bereket. Mine, mine, mına qız. Túriń kitapqa uqsap turıptı ǵoy, kitapqa, ne? Al, ke. Oy, mınaw shashadı házir mınaw. Shashadı. Mınaw, baǵanadan beri júgiripti. Al. Al, qanday muzıka bolsın? Oynaw. O, saǵan? Báribir ma? Báribir. Davay, Зажигательный, tınıp turmaytın muzıkadan, qanday bolsa da, kettik. Al, kishkentaylar, shıǵamız. Al, maestro, muzıka. Hola! Qollap-quwatlap turamız, ey! Todo el mundo está loco, todo el mundo, todo el mundo está loco, todo el mundo rayado del coco. Yo solo sé que montaron. Dance inna the ghetto, inna the ghetto, party in the ghetto, inna the ghetto, dance inna the ghetto, inna the ghetto. Raxmet. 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 Kel, nede turamız? Bir bansız da bir-birimiz benen tanısa almay turǵanday oynap atırsızlar. Qáne, shapalaq penen anıqlaymız. Ázizdiń jorasına urılǵan shapalaq qanday? Atıń kim? Gúlziyra. Gúlziyra qalay oynadı? Polnıy kete berme, sawǵamızdı alamız, raxmet. Davay, joramızdıń ornın basaman deydiler. Al, ornına shıǵıp shashıp taslayman degenler bar ma? Kelemiz qáne. Kel, o, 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 mınaw ma? Zamena almastı. Kel, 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 molodec, kel, kel, kel. Kel. Qanday? Molodec. Davay, kettik bir, зажигательный muzıka. Зарубежный, ya? Зарубежный, давай. All the junk, all the junk inside your trunk. I'ma get, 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 get you drunk. Get you love drunk off my hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump. Давай, поддержка, давай, аплодисменты. Hey! I drive these joggers crazy. I do it on a daily. Toqta, toqta. Uy, muzıka toqta. Raxmet. Ne bile, urısıp qalǵanday bolıp, ekewińiz teris qarap, bir-birińizge qarap oynadı mına jerde. Sen ana jaqqa qarap oynapsıń, sen mına jaqqa. Davay. Jaqınlamaymız da, bir sonday bir ház etip oynayıqshı. Baǵanaǵıdan чёткий almastıramız muzıkanı. Men hám oynayın tap. DJ Samarbek Remix. Oho! Sen tiyispeyseń zatlar, hesh kim, hesh kimge aytpa, hasta tamırdı, áket qoyıp, чтоб всё это заработало. Баррикады, мои тараканы не спят, не спят давно. Men kim kettim artta, joq, не бар. Ey, ey! Ne degen, ey, sen? Mınanday bir aldıǵa skorostıń joq pa deymen, zadniyǵa? Molodec. Sen shashıńdı aylandırıp atırsań. Meni hám aylandırǵım keledi ǵoy negizine. Tak, jigit qalay oynadı? Qız qalay oynadı? Jigit! Men! Qudaydıń ólimi shıqısh bar. Raxmet, molodec. Saw bolamız. Mujik. Davay, jigitler, kel, davay. Kim bar al? Kel bir jorası. Shash taslaytın al. Уже ekinshi jigitti shıǵarıp jiberiw. Bar ma? Davay, bir jigit. Aqıldıń gruppası, aqıldıń qáne. Mine, mine, shıǵıp. O, áne, áne, kiyatır. Áne, áne, shashıp taslaydı házir. Eger úshinshisin hám utsań, normalnıy podarka menen shıǵarıp jiberemiz. Bol. Oyna, a, neshew? Ekewin hám bere ber maǵan. Ekewin hám? Hám balanı, hám podarkanı ma? E, tek podarka. Davay, qanday muzıka bolsın? Зарубежный? Ne bile, bir basqa qosıq esitpeysiz be? Davay, kettik, зарубежный, зажигательный. Ya. Muzıkanı ózgerteyik, muzıkanı alar, ilhamlana almay atır mınalar, ne? Dep kelispey atır. Ya. Lezginka qoyayıq, lezginka. Lezginka deydi, o, al kerek bolsa. Lezginka deydi, al. Ketti. Lezginka bolsın degenler shapalaq uramız qáne. Assa! Hop! Hop! Uz! Assa! Hop! Assa! Hop! Raxmet. Al, al, toqtap tur, toqtap tur, toqtap tur. Raxmet. Srazu anaw jigit almasaman, Dáwlet degen jigit almasaman deydi. Yoq. E? Srazu almaspaydı. E? Toqtap. Mına stili bar óziniń. Mına jigittiń stili. Ol ushırıp jiber, ol paydası joq, ózi kórdiń ǵo. Stili unadı maǵan. Qudaydıń. Kórdiń be? Dep atırıptı. Ket dedi. Tak, jigit qalay oynadı lezginkaǵa? Tayarlanıp keldi ǵoy sonsha jaqtan, ya? Qız qalay oynap atır? Áziz aǵa. Yaqshı, yaqshı, dawam ete ber, dawam ete ber. Chestnıy ma? Chestnıy qılamız. Qız qalay oynadı? Biyshara mına qızdıń tamaǵı hám, dawısı hám shıqpay qalǵan. "Aa!" deydi. Raxmet sizge. Tayın tur, házir jáne shaqıramız. Jáne bir sawǵa ber. Mana, nanam qosıp ber, áy. Ne onı? Aq, mına, mine, qarasa kóziń, tórt kóziń. Qarnıń astında kórinbeydi hám. Aw, úsh adamdı ushırdı ǵoy. Qol shapalaq bolsın. Al, mına jigitke qarsı Dáwlet degen jigit shıǵaman dep atır. Qáne, qaysısı, sen be? Al, Áziz aǵa, uslap tur. Qaysısı nege? Al, jáne bir márte lezginka bolsın deydi, al, ketti. Lezginka deydi, al, davay. Bol. Boldı, raxmet. Al. Raxmet. Dáwlet, sol baǵanaǵa ushıp ketkeniń menen ushıp kete ǵoy, bol. Baǵana bir ushıp ketip ediń ǵoy. Sol ushıp ketkeniń menen kete ber. Davay, biz júreginde otı bar qız shıǵayıqshı, bereket tapqaysız. Bar ma? Qızlardan. Розовый kiyimdegi qızǵa bir shapalaq urıp qoyayıq. Молодец, mine. Qanday muzıka? Ay, boldı, boldı. Qanday muzıka? Yaq, любой dey bermeyshi bir. Bir aytshı, любой deydi ǵoy. Xorezmshe oynaymız. Xorezmshe bola ma? Onda má. Áne, xorezmshe. Kim oynaydı xorezmshe? Kel. Xorezmsheń зарубежныйin jiberemiz. Qáne, ket, xorezmshe! Raxmet. Salıǵı suw ashıp júrgendey óziń. Молодец. Jigit qalay oynadı? Qız ne? Jigit ne deydi. Vay, молодец. Mınaw sizge. Shaqır qáne. Kel, kelse. Lázgi ma qanday? Qálegenshe, hámme qálegenshe shıǵıp atır. Bir muzıkanı aytıńızshı, bereket tapqaysızlar. Qanday? Yaqshı, зарубежный jibereyik, зарубежный. Индийский ma? Индийский jibershi. Индийский bar ma? Mına úsh qızǵa hesh zat qızıq emes ǵoy. Индийский bar ma? Davay, tayın tur. Bola ma? Parqı joq, ya? Kórip turman. Parqı joq. Kettik qáne. Давай! Hop! Asta, давай, поддержка! Raxmet. Oy, maǵan stiliń unadı. Hesh kimde joq stil mınaw. Eger sen Indiyaǵa barıp qalsań, mınaw oynap júrme mınanday qılıp. Ana, vokzalǵa deyin quwıp baradı seni. Jigit qalay oynadı? Qız ne? Молодец. Al, toqtap tur, toqtap. Qaysısın saylap aladı? Qálegen birewin alsın. Mınanı ústine qoy. Aha. Qızdan soraymız. Qaysısı? Mınanday qılayıq. Ekewin hám bereyik pa qızǵa? Sóytip? Anaw, полный Indiyasına kete bersin al. Qoy. Indiyaǵa qalay? Bolmay ǵoy, qaysısın saylaysań, ayt. Maǵan báribir, al, kór. Sen qaysısın saylaysań? Yaq, birewin al da qızǵa ber. Birewin al da qızǵa ber. Oy, oy, ne degen мужик mınaw? Saw bolamız, raxmet. Oy, молодец. Mine, gáp bul jerde podarkada ya basqa zatta emes. Mine, doslarımız ushın búgin toyda bir qızdırıp, bir ház etip, kewil kótereyik dep kelip otırǵan jigit-qızlarǵa bir shapalaq qoyamız qáne. Xoshametler bolsın. Al, olay bolsa, mınanday qılayıq, húrmetli miymanlar, raxmet. Qattı oynaǵısı kelip turǵan balalar bar. Waqıt bar, jiberemiz házir. Túsinemiz házir. Biraq biziń xalqımızda ájayıp gáp bar. Tórt kóz túwel waqtında degen. Marhamat, jaslar, kelemiz ortaǵa. Kelemiz. Húrmetli miymanlar, 5 minut sabırlıq qılamız. Bul menen toyımız tawsıldı degen emes. Awa, tek ǵana tórt kóz túwel waqtında búgingi jaslardı muhabbat valsine shaqırıp qalsaq. Marhamat, kelemiz, jaslar, kelemiz. Áziz, Nasiba, kelemiz. Usı jerde óz gezeginde búgingi jaslardan dıqqat-itibarımızdı ortaǵa qaratayıq, húrmetli miymanlar. Mine, kelin-kúyew sizlerdi kórdi, tıńladı. Sonıń ushın 5 minut waqtımızdı ajıratamız. Áziz, óz gezeginde usınday sharayatlar jaratqan ata-anamızǵa, quwanıshımızǵa sherik bolıp kelip otırǵan jaqınlarımızǵa bir azǵantay minnetdarshılıǵımızdı bildirip ótsek. Marhamat. Papama, mamama, bárine, aǵayin-tuwısqanlar, bárine raxmet. Jora-joldasım, hámmeńizge raxmet. Boladı. Toylarıńızda kóriseyik, xızmette bolayıq, áytewir. Raxmet, shapalaq urıp qoyayıq, qáne. Minnetdarshılıǵın bildirip qoydı. Óziniń aq lipası menen búgingi toyxanamızdıń kórkine kórk qosıp turǵan ájayıp kelinshegimiz Nasiba. Áwelam bar ata-anamızǵa, búgin quwanıshımızǵa sherik bolıp kelip otırǵan doslarımızǵa, podrujkilerimizge minnetdarshılıq bildirip qoysaq. Búgingi bul quwanıshlı kúnimizge sebepshi bolıp atqan papam, mamam, ata-enem, bárshe-bárshelerge ózimniń minnetdarshılıǵımdı bildirip atırman. Onıń menen birge quwanıshlı kúnimizge kelip atırǵan hámme dos-yaranlarımız, tuwısqan-tuwısqanlarımızdıń hámmesine ózimniń minnetdarshılıǵımdı bildiremen. Raxmet, shapalaq urıp qoyamız. Shapalaqlar dep qalamız. Al, olay bolsa, húrmetli baxıtlı jaslar, bizlerdiń xızmetlerimizden razı bolǵaysız. Usı jerde júrgen bárshe oficiant jigitlerimizden, usı búgingi toyımızda ájayıp óz xızmetlerin ayanbay atqan, búgingi toyıńızdı erteńgi tariyxqa aylandırıp berip atqan video studiya jigitlerine hám de DJimizge, bárshe-bárshesine xızmetlerimizge razı bolǵaysız. Óz náwbetinde biz de Áziz aǵa Nazarov hám de ózimniń atımnan sizlerdi baxıt toyıńız benen qutlıqlap qalamız hám de bárshe Turan KVN komandasınıń atınan sizlerdi baxıt toyıńız benen qutlıqlap qalamız. Hám usı jerde jáne bir márte qutlıqlayjaq bir ájapası bar eken, marhamat, sawǵası bar eken, sırǵa ma? Ákelemiz, ákel, usı jerge ákelemiz. Marhamat, tezlestireyik. Sonı baǵanadan beri oylastırsańız boladı ǵoy. Ákeliń, ákeliń, ákeliń. Áziz aǵa, kelseń mına, berman kel. Náhán zat eken. Jigitler, bir járdem berip jibereyik, jigitler. Jigitler, bir mına stoldaǵı jigitler járdemlesip jibereyik, qánekey. Alıp keliwge járdemlesip jiberiń, iltimas. Búgingi jaslarǵa ájayıp sawǵa salam. Áziz aǵa. Shańaraqqa kerek. Kelseń mına jaqqa. Ne qılayın? Búgingi toyda rası men ózim xızmet etip atqanımnan qattı baxıtlıman. Sebebi men búgin Shımbay qalasındaǵı tariyxıy Anna awıl degen jerge bardım. Baǵana da aytıp ótip atırmız, bul jerden Ózbekstan qaharmanı Ibrayım Yusupov babamız dúnyaǵa kelgen. Biz de sonday awılǵa barıp, toy xızmetlerinde bolǵanımızdan júdá quwanıshlımız. Elimizge belgili, dúnyaǵa belgili bul awıldan, bul jerlerden ele, Quda qálese, úlken-úlken, biyik-biyik insanlar shıǵadı degen úmittemiz. Marhamat, minekey, sawǵa sálemleri. Tilegińiz bar ma? Beriń, marhamat, tilegińiz bolsa aytıń. Assalawma áleykum, húrmetli xalayıq. Quday, mine, inimiz Áziz, kelinimiz Násiybanıń baxıt toyına jıynalıp otqan ekenbiz. Baxıtlı bolıń. Qudayım, ata-anańızdıń aldında miyrimli perzent bolıń. Sol tuwǵan-tuwısqanlar menen sol gúwası bolıp júre beriw nesip etsin. Sol kishigirim podarkimiz bar edi, aǵayin-tuwısqanlarımızdıń atınan, mına ájapalardıń atınan. Sonı tapsırıwǵa ruxsat etseńiz. Mine, mına búgin ájaǵam menen kishem el-xalıqtı jıynap, toy berip atqan eken, toy toyǵa ulassın. Ilayım, mına Ázik inimiz kelinimiz benen baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Ata-enesine miyrimli kelin, bala bolıp jetilise bersin. Baxıtlı bolıń. Raxmet dep qalamız, jáne de tileklerimizdi dawam etemiz. Búgin mine qáyinimiz benen Svetanı toy berip atır eken, toy toyǵa ulassın, eki jas baxıtlı bolsın. Azǵana podarkimiz bar edi, sonı tapsıramız. Baxıtlı bolıń, hámme xalayıqtı usınday jaqsı toylarǵa jetkersin. Denlerińiz saw, aman júriń. Raxmet dep qalamız. Marhamat, mikrofon tapsırsańız boladı. Al, olay bolsa, sawǵalardı tapsıramız, qutlıqlap qoysańız boladı, mańlaylarınan súyip. Al, olay bolsa, húrmetli jas úlkenler, mına jigitler, mına sawǵalardı sál shetlewge alamız. Al, endi kópten kútilgen máwrit, náwbetti muhabbat valsine beremiz. Shımbay Disney Show. Shımbay Disney Show «Холодный» fontanları tayar turmaqta. Marhamat, maestro, muzıka. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. Kelin-kúyewlerimizge Saltanat sarayı toyxanası jámááti atınan baxıt tilep qalamız. Baxıtlı bolıńlar. Azizdiń endi klasslas joraları Ramettiń atınan Begdiyar, Shaxribanudıń atınan sorawları boyınsha «Tolqın-tolqın shashlarıń bolsın» dep atırǵan edi. Azizdiń klasslas joralarınıń atınan, Ramettiń atınan Kórdim de birden Begdiyar Shaxribanudıń atınan, qáne. Urladı este janarıń, sumdıq qoy mına biyleriń, janıńa tayaw baramın. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. 90da 70 ekenseń, sen ózgelerden bótenseń, shekerge teńey almayman, ey, sen tek meniń menen teńseń. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Sharapat aǵamızdıń inisi Álawat aǵamızdıń atınan, marhamat, murındıq atası Bayramnıń atınan bir qaraqalpaqsha «Toy basqasha bolsın» dep atır, qáne. Sharapat aǵamızdıń inisi Álawat aǵamızdıń atınan, murındıq atası Bayram aǵamızdıń atınan. Álawat aǵa, yosh, qáne, Sharapat aǵamızdıń inisi. Shımbaydı shańǵıtqan balalıq shaǵım. Eglenbes, eglenbes waqıt qas qaǵıp. Nákasqa aylanıp atar taslarım. Keshegi dos-yaranlar búgin basqasha. Jırılǵan jamalar, sınǵan gúzeler, nadanlar kórkeyse, kókti gúzeler. Jamanlar aldında jaqsı dúzeler. Keshegi kórgenimnen. Qáne, murındıq atası Bayram aǵa, yoshamız, qáne. Sharapat aǵanıń inisi Álawat aǵa, yosh, qáne. Basqasha, sirá basqasha. Tili ózge sóyleydi, dili basqasha. Qáne, Sharapat aǵamızdıń inisi Álawattıń atınan yoshamız, qáne. Álawat, yoshamız, qáne, inisi. Murındıq atası Bayram aǵa, yosh, qáne. Jamanlar qastınan názerim sınar. Sındırmay qoymas-aw, sındırıp tınar. Arzıwlar ármanlı, kózimdi jumar. Boladı sol gezleri, bári basqasha. Ázizdiń ajaǵası Nurik ajaǵası, jeńgesi Sanavar jeńgesi búgingi toyı menen qutlıqlaydı. Xit qosıqlarımızdan «Qayrana» boladı. Aǵası Nurik, jeńgesi Sanavardıń atınan, qáne. Ha! Turan-Qulan qız eli, jabısqan seni jayrana. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim qaldım. Kir jannan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayranma, kórdim, qaldım hayran-aw. Mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayranma. Áne, Ázizdiń aǵası Nurik, jeńgesi Sanabardıń atınan, qáne. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayranma, kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayranma. Aqıldıń klasslas joraları, Tóremurat jorasınıń atınan qosıqlarımızdı dawam ettiremiz, qáne. Aqıldıń klasslas joraları, Tóremurattıń atınan, qáne. Ey, ushamız, jigitler, qáne. За тебя малима дам, камлюху свою продам, я тебе калыма дам, за тебя, моя мадам. Shashları ırбıyıp, билейді ырбıyıp, kóylegi tırtıyıp, tursa da uyalmay, kózleri tuńǵıyıp, qaradı jımıyıp, tamırım tartılıp baradı, oybay-ay. Keńirdegi órtenip, kózleri bólendi, uwlanǵan mastı sezimge, qıymılda serpilip, ne degen erkelik, qadadı kózin kózime. Тебе, моя мадам, я тебе калыма дам, я тебе калыма дам, за тебя, моя мадам, за тебя, моя мадам, камлюху свою продам, я тебе калыма дам, за тебя, моя мадам. Berildi biyge aynala. Aqıldıń klasslas joralarınıń atınan, Tóremurattıń atınan, qáne. Seni aymalap alıp ketpesin ayǵıda, sharapastan teppeydi, buyırǵanıń ketpeydi. Men bárin, bárin retteymen, saǵan hesh kim jetpeydi. Biyle, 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 úrpiygen shashlarıń menen, biyle, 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 qıyılǵan qaslarıń menen, biyle, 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 ırbıyma, ırbıybım meniń, biyle, biyle, biyle. Нихуя себе. За тебя, моя мадам, я тебе калыма дам, я тебе калыма дам, за тебя, моя мадам, за тебя, моя мадам, камлюху свою продам, я тебе калыма дам, за тебя, моя мадам. Al, kettik. Sharapat aǵamızdıń aǵası menen jeńgesi Iddetulla aǵa menen Roza apamızdıń atınan «Qaraqalpaǵım» bolsın dep atır, qáne. Sharapat aǵanıń aǵa jeńgesi Iddetulla aǵa, Roza apanıń atınan, qáne. Baylıq tola dalası, ilimpazlar qalası, qaraqalpaq elinen men Beruniy balası. Iya, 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 qalpaǵım, meniń qara qalpaǵım. Iya, iya, qalpaǵım, meniń qara qalpaǵım. Óstim Ámiw boyında, hesh qayǵı joq oyımda. Qosıq aytıp elimniń bayramında, toyında. Óstim Ámiw boyında, hesh qayǵı joq oyımda. Qosıq aytıp elimniń bayramında, toyında. Iya, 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 qalpaǵım, meniń qara qalpaǵım. Iya, iya, qalpaǵım, meniń qara qalpaǵım. Mine, Sharapat aǵamızdıń aǵası menen jeńgesi Idetulla aǵa, Roza apanıń atınan, qáne. Shap. Marhamat, Islamnıń joraları, Náwbet, Teńel, Qıyastıń atınan zarubejli qosıqlarımızdan dawam ettiremiz, qáne. Islamnıń joralarınıń atınan, Náwbet, Teńel, Qıyastıń atınan, qáne. Hey, ushamız, jigitler, qáne. Shap! Qáne, Islamnıń joraları Náwbet, Teńel, Qıyastıń atınan, qáne. Húrmetli toyımızdıń miymanları, endi usınıń menen búgingi toyımızdıń saz-sáwbetine juwmaq jasaymız. Kelin-kúyewlerdi ózleriniń aq otaw tórlerine shıǵarıp salamız. Toyımızdıń basında qanday qılıp kútip alǵan bolsaq, tap sonday qılıp ózleriniń aq otaw tórlerine shıǵarıp salamız, doslar. Mine, restoran menen belgilengen waqtımız óz juwmaǵına jetti. Qáne, kelin-kúyewler, sizlerge jáne bir mártebe Saltanat sarayı toyxanası jámááti atınan baxıt tileymiz. Monolife professional studiya jigitleri atınan baxıt tileymiz. Shımbay Disney Show, Холодной Fontan jigitleri atınan baxıt tileymiz. Kelgen miymannıń barlıǵına usı shańaraqtıń atınan raxmet aytamız. Baxıtlı bolıńlar. Áziz, Nasiba, baxıtlı bolıńlar. Toy búgin, baxıtlı kúnimiz búgin. Biz búgin baxıttan jaynaymız búgin. Biz búgin seni súyemen, sen dep júremen, sen dep júremen, sen dep júremen, seni súyemen. Kózleriń móldir qara qas, seni izlep júrdim ay jıllap. Endi taptım ba degende, ketpe júrekti jaralap.